Soifua manuia i le amataga o lenei foi masina fou ua aulia, Oketopa 2025. Ae usi mai le faafofoga o le faaopoopoga o Atamua a lau Samoa Entertainment TV. Ua faamanuiaina ai nei le faaiuga mulimuli tumau ma le mausali o le fanua o Fogalefue i Fuailoloo i Mulifanua i le aso 24 o Setema 2025 e le Afioga i le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ua atoa ai nei le 9 tausaga talu ona taofia ma faataatiaese faaletulafono le faatinoina o le faaiuga o le fanua o Fogalefue i Fuailoloo Mulifanua lea na faamaonia ai e le Faamasinoga i lana faaiuga i le 2016 le pule a le Suafa Tupuivao o Mulifanua na finauina e le Afioga ia Taimalagi Naotala o Mulifanua. O lena foi faaiuga i le 2016 na faamaonia ai ma poloaiaina le faatulaiese o le Susuga Moananu Fanolua ma lona aiga ma talaese uma o latou fale mai luga o le fanua o Fogalefue i Fuailoloo i Mulifanua, lea na latou faaigoa i le igoa Faimata. Ae peitai, ona o le le mapu o le finau ma le tulituliloaina ai e le Afioga a Taimalelagi Naotala o le faatinoina o lena faaiuga i totonu o lenei 9 tausaga, ua mafua ai ona taunuu le Faamasinoga i lana faaiuga tumau ma le mausali le masina na tea nei, le aso 24 o Setema 2025 e soloia ma faaleaogaina ai le poloaiga na uluai faia e le isi Pelesitene muamua o le Faamasinoga o le aso 18 o Me 2020, lea na faapafala ma taofia muamua ai le faatinoina o lenei faaiuga, ae ua toe poloaia ai loa le aiga o Moananu mo le taimi mulimuli ina ia tulai ese loa ma talaese o latou fale mai luga o le fanua o Fogalefue ma faaavanoa loa le fanua i totonu o le 30 aso mai le aso o le mauaina ma o latou taulimaina ai le poloaiga a le Peresetene o le Faamasinoga. O se vaega o lenei fanua o Fogalefue lea o lo o faatu ai foi le Ekalesia EFKS i Fuailoloo Mulifanua i lalo o le maliega ma le pule o le Suafa Taimalelagi Naotala ma lona aiga Sa Tupuivao i Fuailoloo i Mulifanua. I nisi o tala e lata i le 20 suafa matai fou lea ua faaopoopo i le saofaiga a le afioaga o Sauluafata i Anoamaa. O le tele lava o tama fanau a le aiga Sa Tagaloa e nonofo i atunuu e mamao e pei o Ausetalia. O le sauniga na faapaia ai suafa a o faamalumalu e le afioga i le Sao Tagaloa Tuala Sale Tagaloa. Ma ia momoli le faamanuia i nofo ae o le faafetai i lona aiga ma tama fanau faapea le lagolagosua a le paia i le afioaga ma le itumalo na auai. O faaaloaloga masani ai i le uma ane o le lotu faapaia o le faatau mo se lauga ma pati ava ai ae taumafa se ava a suafa fou ae o le saofaiga alii ma faipule na auai. Ma feofoofoai ai, faafetai ina ua maea manuia i totonu o le 3 itula lea na faatino ai lea foi faamoemoe. O suafa matai tamalii le afioga Vaivao Nora, Vaivao Seia, Vaivao Lesina, Vaivao Lenease, Mao Dana, Loau Silafaga, Loau Lama ma Loau Jeanette. Suafa tulafale o le Fatumanava Upolu e aofia ai le Tofa Fatumanava Upolu Filipo, Fatumanava Upolu Togimau, Fatumanava Upolu Laufau ma Fatumanava Upolu Vincent. Ma le suafa tulafale o le Manuopulotu Vili, Manuopulotu Lucas, Manuopulotu Joe ma Manuopulotu Wesleyan. Faafetai ua sao ma uli lenei faamoemoe. Malo maia, malu o le lagi. Ia, o lou ava lea le Atua, faafetai i lou alofa ma lou agalelei. Faafetai ua taunuuina le faamoemoe le tatou aiga o Sa Tagaloa. Ia e manuia le tatou aiga, manuia le tatou nuu, manuia foi le ava. O le a faigofie ai nei galuega a le Matagaluega o Leoleo ina ua faatu aloaia ma faalauiloa lona ofisa e fai ai suesuega o solitulafono e fai ai i luga o fesootaiga televave pei o Facebook ma isi platforms talu mai le faaiuga o le vaiaso talu ai. Mai le faamatalaga faalauaitele a leoleo, o le isi lea solitulafono ua maeu le saoasaoa o le tatou atunuu ma avea o se tau faamata'u i le lalolagi. O solitulafono e faaaoga ai fesootaiga televave o le tau faavalea e pei o le aafia ai o teugatupe a isi ma le gaoi ae o le aafia ai o pisinisi ma le saogalemu o le atunuu. O le faatu o lea Ofisa Maoti i Samoa i le Ofisa o Leoleo e mo le puipuiga atili o le tatou atunuu i le faapaaga ma le Malo o Ausetalia ua latou faatupe ai i le silia i le $200,000. E $1,566,000 le tau atoa o le fesoasoani mai a le Malo o Iapani iā Samoa e siitia ma faaleleia tulaga tau le puipuiga o ona tuaoi faava o Malo aemaise o galuega faatino a le Ofisa o Femalagaaiga lea i lalo o le Matagaluega a le Palemia. O nā galuega fesoasoani mai ai le Malo o Iapani e aofia ai le faaleleia o masini ma auala e faatino ai le galulue faatasi o lona Malo ae o atunuu o le Pasefika, aemaise ai foi o Samoa lea o lo o mataituina e tusa ai ma le faamatalaga faalauaitele e uia i le silia i le afa miliona tagata i le tausaga. Ma o masini mo faamaumauga o tagata femalagaai, o faamatalaga o tagata, o le gausia o tusi folau ma faamaumauga uma e fesoasoani ai i le mataituina o le saogalemu o ona tuaoi faava-o-Malo. Maua lau tofa, maua lau lauga sa lofata, aua le tausiga aiga, aemaise le atunuu ia soifua. Lau ava lea le Atua. Faafetai ua sao ma uli lenei faamoemoe. Faafetai le Tama o le nuu i le manatu mai. Faafetai le tapuaiga a tatou nuu. Ia manuia lenei aso. Soifua. O ava lea le Atua. Faafetai ua matou oo mai lenei aso. Muamua pea faafetai atu ia te oe Tama Tagaloa. Ua matou saofai i lenei aso, matou tautua atu ia te oe. Si ou tama e le o i nei, na a oe sau tautua mo tatou nuu ma tatou aiga. E ui lava te loo matai le igoa na nofo ai lou tama, ae lau o ou fiafia po o le a le igoa ke avea. Tatou nuu o ka mai ke fai mea mafai ke nei ki nei. Tatou o tautua tatou malo o ke nei ki uma lava o le fast nei. Malo mai malo mai a malu o le lagi, luga o le tatou aiga, aemaise le afioga i le Sao, o tatou nuu, manuia o tatou aiga i le alofa ma le fealofani. Manuia. Faafetai lou alofa ma lou agalelei. Faafetai le taunuuina le faamoemoe i le tatou aiga o Sa Tagaloa. Ia e manuia le tatou aiga, manuia le tatou nuu, manuia foi le ava. Manaia foi le usu ma molimau a le tatou itumalo. Amuia outou. La avatu le tala, o ka tai manaia. Ia, o le viiga o le Atua. O lau tou vaai i le aso ma lau tou matau, o le auala lea tatou tatou te savavali ai, lea faatoa tou vaai i auala e fai ai faaaloaloga, auala e fai ai le i totonu o le finagalo o tatou, ia, aemaise taua, ia, faafetai foi i le tatou tama, lea ua outou nonofo. E le faigofie le nofo, e le faigofie le outou see mai i suafa, o mea faigata, e finau i faamasinoga, finau i fea aiga, o matou e tau na o matou, ae lea ua tatala, tatala, ua tatou pale ma ua tutusa uma tatou. Pau le mea o le tautua, o la outou tautua lea ua outou pale ai. Pea na fai ai le tou tautua, fai fako. O a sailiga tupe na tou o atu ai tama ia. Ae a, na tou tali mumu, na tou saa le tamaoaiga, fai a outou tupe ma tou tali, tali malo, e le gata ua vili a le Atua lea fai mai tagata, o atu i Samoa. A lea, faataunuu lenei taeao. Ia, ia taua le tatou faamoemoe, ia alofagia e le Atua le tatou faamoemoe. Sao mau i lenei aso. Ia, ia manuia tou nofo. Aumai e aku. Ese, ona lona alofa ia tatou whainua i ai. Whawhetai i nu'u tinā matua a Paao Teresa Paulu. Ma lo tatou aiga, mo le tuafu matai mo a'u. Ua ou talia ma le agaga whaangai i tia o te tautua mo lo'o aiga, lo'o nu'u ma lo tatou atunuu. Soifua ma ia manuia. Faafetai a Magopuloku a Satu mai, ia, maua mea mai ia. Ke iai ai, malo tapena, malo tapena. Faafetai faapitoa i lau susuga Tagaloa.